Tu, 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 tu. Hijo de puta, está aí tamén un tal Celtarra galego que hai que darlle tamén. No me toques de los huevos, eh. Ai, cona, pensei que se me había ido toda a peña. Era porque se estaba unindo máis. Que va, si xa hai un montón de peña. Mima 21 personas, loco. Sí. O tal é que se uniran 30. Jo, vaya Cristo, entón. Sería hostia. Ahora vanse repetir colores, seguro, por todos lados. No, o meu non creo que se repita. Vas a cam... Sí, aparte de poñelo rojo, poderlle cambiar as pegatinas e todo, joder, que iso influi moito. Ah, iso non sabía. Como que no? Pois eu lévolle cambiando todo o tempo, joder. Ah, mira, o meu ahora é verde, verde rojo. O meu é azul celeste, pero ca bandeira de Estados Unidos, como iba antes. O meu parece a bandeira de Brasil. Atómica. O meu parece a puta bandeira de Brasil, sí. E o teu team? Estados Unidos, non? Sí. Non creo que leve nadie. Eu salgo pola izquierda. Salgo de primeiro, sí señor. Eu son patriota. Voume botar pa un lado porque Xa de está bueno medio, que me van a chaval. cargar xa. No, xa, xa. Iso non o dudes. Corre velocidade. Por tonto. Que hijo de puta. Que hostias acaba de dar un fulano, chaval. Eu primeiro. Octavo. Veña, tío, que hijo de puta eres. Eres un puto retrasado. Uf, que hostias se pegaron. Oh, nada, tranqui. Recupero. Xa non mirei po lado. Hijos de puta. Que me levades por diante, cabrón. Tío, que pesado, tío, que puto pesado. Eres moi tonto, tío. Eres, de verdad que eres moi tonto, tío. Joder, outro gilipollas máis. Que putos retrasados, chaval. Non me jodas. Puto marrón dos huevos. Tamén non sou normal. Veno xa a tocar os huevos. Si pétalle hostias no propietario. Dalle, Fred, dalle, que teño que girar. Que cabrón. Uf, colleume o punto, menos mal. Cuidado, Fer, que che está a dar outro. Petou, outro tamén petou, dalle, dalle. Joder, tío, que xente subnormal. Estou hasta os huevos, tío. De que vas, Hugo? De 12, tío. Un puto subnormal, pero seguido, tío. De verdad, eh. Joder. Qué puta movida, chaval. Puto asco, meu. É retrasado, tío. Inda por riba, el penso que quedou chill e a mí mandoume a tomar polo cu. Vos de que vades? Segundo. Aí, aí, chaval, aí. Pero pensas que deu Parade, pillado que? aquel? Me cago en mi puta madre. Métome. Hombre, no. Aparta, hostia, aparta. Hijo de puta. Estou por aquí facendo amigos. Loco, apagouse o mando, non mo podo creer, tío. Loco, sí, tío, sí. Loco, segundo e apágase o mando, tío, que asco, tío, non me. Ai, de tomar polo cu, tío. Merda, tío, mira que son tonto, loco, mira que son tonto. Vale, en que curva, digo en que curva, cantas voltas van? Van cinco. Cuidado. Que perros. Que perro. Que perro rosita ese. Xa te miraba coas intencións, eh. A puto tin, chaval. Hai un que anda Que tío, que ven. Que hijo de puta, pois a min deume, tío, a min deume, avisa, Hugo, avisa, cabrón. Avisa, que hijo de puta. Non vai, non me dá. Que hijo de puta. De 13, tío, iba octavo, tío, despois de que se me apagara o mando, tío, que non me toquen los huevos, que iba segundo cando se me apagou o mando. Pois, Uf, hai que remontar isto, hai que remontar. Hai que remontar isto, hai que remontar isto, hai que remontar isto. Vamos, a gas, hostia, a gas. Isto hai que remontalo, joder, isto hai que remontalo. Isto hai que remontalo, isto hai que remontalo. Isto remóntase, isto remóntase, isto remóntase. Isto remóntase, isto remóntase, isto remóntase. Isto remóntase como hai días, me cago en diola. Meu placoume de unha. Sale do medio que te levo por diante. Te levo por diante. Que puto retrasado, tío. Que puto retrasado, meu. Oh, como se me torceu. Uf, menos mal. El tamén se torceu. Puto Freddy. Puto Freddy, chaval. Oh, que tonto, tío, que por coller a curva fatal. Que puto asco, tío. Que Eu lieina moito. Botáronme da puta carreira 50 veces. Me cago en su puta Me solo foi 50. É o tipo que me veu en contras. É que hai que ser gilipollas. Ese tipo é normal. Buah, que asco, tío. Toxic, é o toxic, non? Pero cal é ese? Que puto retrasado, tío. Israel, chámase. Ai, me cago en tu puta madre, Israel. Me cago en su puta madre, tío. Que asco, iso sí que é dar asco, tío dar asco, tío. Xa dicir, se aínda queres ganar a partida, aínda bueno, pero se vas en contra dos demais e ti das xuda pollas ou queres ir a joder. É que iso falo porque non tes amigos, tío. O sea, Oh, non tes nada que facer. No, iso xa non é ter amigos porque podes xogar pa ganar, pero me cago en Dios. Me cago en diola, tío. Fo, eu? 2500. Madre mía. Más 5000 puntos de experiencia, puto Fred, chaval. Que? Pois dámoslle a salir e buscamos doutra. Sí, dale, ya libre buscamos. Me cago en Dios, chaval. É que hai xente que é moi gilipollas, tío. Ei, que guapo está o coche, non? O do casino. O que regalan. Sí, bueno, non está mal. Non está mal. Un Audi. Ah, verdad que mo dixeches. Madre mía. Mirastes Élite? A temporada nova. Madre mía, chavala nova que está a Valentina. Rubia, argentina. Oh, cholazo tamén. Estamos todos xuntos. Busca aí unha guapa, tío. Ah, bueno, espera, eu penso que teño algunha así tocha, eh. Vou mirar. Bueno, xa tiña que haber un gilipollas. Sí, a tocar os huevos. Xa tiña que haber un gilipollas. Xente retrasada, tío. Poñemos unha de motos. Dalle. Dalle, porque eu voulle pegar un tiro ao gilipollas este que me está tocando os huevos xa de tal maneira. Bueno, e pégamo el a min, porque non o miro eu. Puto asco, tío. Sí, tío. Está por aí, retrasado. ¡Ay, Dios santo, qué pesado! De verdad, que jodido é non ter amigos, tío. Veña, su normal, vai a tomar polo culo. Estás entrando xa na carreira, tío? Sí, xa vos vou invitar ahora. Estades invitados. Pois veña, que me intento matar, que xa me estou indo. Dádelle aí invitar, vou un momento abaixo e xa veño ahora. ¡Uy, qué bachatita! Que? No, nin de coña. Bu, no, que va, que va, que va. No. No. Olvídate. Olvídate, olvídate, que va. Da igual. Olvídate que tardas 50 anos en acabar a carreira. Xa me pasou unha vez, non quero facelo dúas. Sí, olvídate, olvídate. A ver, rapaz, estou aquí. Que merda é isto, tío? Que collestes? No, pero digo de moto. Home, na primeira normalmente como se moito unes unha persona ou dúas, un digo unha. Eu collín a Vortex. Eu non sei cal collín ao final, tío, porque se me acababa o tempo xa elegín pa diante. No. Vas a flipar ahora. Puto precio, xa me espido. Hostia, que peto. Xa casi peto. Home, chaval, que con esa puta moto fue unha puta carreira, non... Madre mía. Hugo. Hugo. Viva, chaval. Que te me colles por dentro. Uf, ahora sí. Oh, que tonto, toquei no último. Veña, veña. Ah. No. Hugo. Non teño nin idea. Tres. Oh, merda. Que va? Que va, bro? Uf. Ahora sí. No. No. Fre pasando por riba nosa. No, ibas ti por riba, nós por Sí. debaixo. No, no, uf. Buah, que mamón, é que esa puta moto gira super ben, tío. Uf, que se lío. Mima, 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 que Que liada. pasou? Cuidado con esa curva, Hugo. Mima, terceira volta, menos mal. Eu non te dou pillado, chaval. Ui, que aínda lío. Hugo, onde ves ti? Que va, non te pillo, meu. De coña. Andas aí, eh? ¡Qué cabrón! ¡Qué cabrón! No. ¡Ay! ¡Ay! Non me jodas. Vai ser todo na puta última curva, dáseme fatal esta puta curva, tío. ¡Ah! ¡Ah! ¡Ay, qué cabrón, qué cabrón, qué cabrón, qué cabrón! Dios, chaval. No final de todo, chaval. Final de todo. Puto premio. Pa próxima te collas o espino. Eu pensei que nos iba a chocar os dous. Mola o pantalón ese. Está guapo. Non hai no pa comprar ese. Puto do carallo. Pero mira, nesta só éramos tres e mira, o primeiro xa 8000, eh. Estas creo que dan máis. É que hai unhas, o caso é que non me acordo cales son. Ah, a ver se son algunha destas. Hai algunhas que dan un montón de pasta, tío. Hai algunhas que dan un montón de pasta. Pois ten boa pinta, eh. Ah, que sí. Creo que xa xoguei. Sí, non me fijei. Se che aparece o tic verde este, é que xa xogache algunha vez. Sí, pero estas creo que dá pasta, eh. Estas creo que dá hostia de pasta. A ver, puedo estar de última actividad. Estou invitando a peña, invitadlle a vos a invitar tamén, se vos deixo. A mí non me deixa. Ponme os da última actividade, os da última actividade somos nolos tres solo. Pois solo quedan 13 segundos. Bueno, pois enchufarnos entre nós. Objetivo placarnos. A primeira xa. Que coche pillamos? Pillamos todos o mismo? A ver, cales hai? Pillamos o Nero personalizado todos. Cal é? Eu penso que o mellor é o Tempesta. Non sei. Eu vou coller o Tempesta este. Eu vou pillar o Nero personalizado. Que máis? Tíñame mellor pinta. Ah, pillamos o mismo color, creo. Pa que non deu por diferencia, non? Cantas voltas son isto? Pois non sei, é verdad. Dúas. Espera. Dúas. Son pouco. Xa está a coller rebufo. Ah, perrillas, Aparta, perrillas. aparta. Oh, perrillas. Oh. Parto medio. Destacado. Ah, xa sei cal era, joder. Este está guapo. Ah. No! Uf. No, qué cagada acabo de facer. Pois o meu coche, meu. Na puta rampa, pensei que non tiñas que pillar a puta rampa. E aí fun, a tomar polo culo. Que va. A tomar polo culo. Oh, que caio mal. No. Buah, qué asco, tío. Caio mal. Aparta, home, aparta. Eu vai. De mal, José Luis, que xa te pillo ahora. A mí dáme igual o coche que teñas. Que pum. Que mamón! Que mamón! Que mamón! Xusto no de frenar, Pudo ser peor, pudo ser peor. Verás como te pille. Volando vengo. Esas son as que molan, joder. Aí o ven, aí. Y ve, Ai. espera. Esta merda non anda. Sí. Veña, chao. Tranquilo. No. Oh, caí fatal. Loco, tío, por seguirte detrás dunha merda, cago en Dios. Frena un pouco, foi a carrera máis interesante, joder. Así esperamos a tin. Bu, Freddy vai a casa, eh. Flipa, non frena. Ah, toma polo culo. Xa lo viu. Non había que arriesgar, que va, tío, xa estamos na segunda volta, no? Ah, no, aí non chegamos segunda. Fred, chega... Ah, sí, vos xa pasaste. Sí, ahora sí. Que cabrón. Buah, eu de tonto collo cerradísimo. Avión. Frenei un pouco, frenei un pouco. Pero polo carallo espera ti, mamón. Pero se vas a tomar polo culo de min. Mima, pa chegar ao tobogán aínda me quedan 50 metros. Dios! Pasouche. Que perros, eh. Que perros, eh. Vaya por él, Freddy, vaya por él, que perros. Que frenei pa deixalo pasar. Toma! No, tío, giro eu. No. Que vai coller se vai a 80 kilómetros? A canto. Oye, que está posto a alcanzar aquí ou que? Madre mía. No, qué cagada. Por ir escuitando a puta canción, que non sabía cal era. Xa me pasou tudo. Buah, eu tamén. É que sonaba a puta intro da canción, pero non sei cal é. Pero non sei se estaba escuchando. Mi má, eu como lío, tío. Mi má. Eu quedei alá atrás, Frei. Eu xa salín dúas veces do sitio. Oh, vale, xa sei cal é. Mi má, peor non podo facer. Xa chegaste á meta? Veña, veña. Espera, quédate aí que esperamos a ti. Mi má. Sí, no, pois xa podes esperar. No, xúrocho por Dios que non me meto, xúrocho. Xúrocho, eh. Vaite adelantar, Freddy. Que no. Mira, quedo así. Bo, xa se meteu, porque pensou que lle iba a pasar. Sí. Vamos, ti. Ei! Que te va por diante, pouco lle faltou. Loco, a ver se nos mete con máis peña. Flipa. O chino este é un abusón, eh. Sí, de sobra, chaval. Sí, claro, joder. Intentei levar por diante, pero non hubo maneira, cabrón. Fixo un amago. Este. Este. Home. A mesma vez. Non sei. É que nos meta cunha partida que aínda non está empezada. Partidas hai, pero ao mellor están empezadas. Sabes, están xogando ahora mismo. Si cuadra, cuadra. Cuadrou, cuadrou. Cuadrou. Sí, hai peña. Sí, hai peña, cuadrou. De locos, de locos. Aí estáse metendo máis, eh. Ahora, Estáse metendo máis. Estáse metendo máis aínda. Viva, cada volta son 7 kilómetros. Va, va, que se meta outro, que xa queda un solo por 16. Bo. Mucho vehículos personalizados, estamos jodidos xa. Sí, ó. Merda, tío. Pillado o coche. Eu vou levar o turismo. Eu vou ir con este a tomar polo cu. Ui, ui, ui. Con dos Eu negro. Negro. Eu rojo e negro. Pero eu non levo ese coche, eu levo outro. Buah, é sin contacto, que asco, tío. Pois ahora aínda menos posibilidades de ganar, tío. Sí, ó. Puta É máis, peña, eu con este tío. coche. Home, mira como me pulen na recta colgado. Bueno, bueno. Joder, chaval, qué puta peña, tío. Home. Home, van con coches que teñen uns tubos de escape que parecen da NASA. Da NASA. Po lado izquierdo, creo. Aí. Sí. Con este bache vai ser complicado no siguiente. No, qué cagada. Uf, sonó mal. Nin de coña o pillas, pero bueno. É unha puta burrada, tío. De que vas, tío? De 11. De 11. Si me pon que vas de noveno. No, pero iso vai cambiando porque no tubo cambia, sabes? Ah, vale. Detrás túa, cuidado. Uf, que mal vou cair. Uf, chego. Por lo menos cheguei. Non sei, meu, pues. Uf. A mí acaba de Buah, pasar un por que se me torce, xa te digo, tío? polo aire, tío. É que é imposible, tío. Si a peña ten os coches así, imposible. Eu despois desta carreira voume comprar un coche guapo. Teño que mirar cara. Sí, ahora sí. No, xa. Mira, De 11. Sí, eu paseiche tamén, Fre. Pero non sei se durante moito tempo. Buah, eu tamén petei moito. Que noveno. Ui, que vou, que peto, que peto, que peto, que peto. No. No, pum. Aí vai Freddy. Petaste os dous aí. Se non me pasades con este coche, Freddy, me cago en diola. Vamos. A ver, outro. Ah, caí mal, merda. Uf, por que se me... Debe estar aí adiante a meta. Me cago en Dios. Ah, no, por nada, tío. Loco. Eu sei que collí este coche. Flipa, tío, que non podía. Que bufo, tío. Ti imagínate o coche que tiña que ter esta peña, que as súas mellores voltas son de 2 minutos 36. Home, mira, nivel 335, 814. Madre mía, tío. Puto. Ei. Ei. Home, claro. Nin chocar nin coller rebufo. Se ten un coche máis potente e non peta, vai ganar sempre. Está na pantalla de carga, pero non carga. A min cargoume xa. Xa, a mí tamén. Vou buscar de beber, veño ahora. A min tampouco. Que eu vou levar o turismo, porque senón. Está, tin, está indo a beber, non lle vai a dar tempo. Titi, espabila. Hostia, merda. Sí. Merda, tío. Merda, tío. Xusto cheguei cando xa se liades. Me cago na que no, me cago na conta eu. Que pasou? A min sí que me pegou un hostia un fulano, pero non eres ti, joder. Hostia, meu, non sei, eh. Nin mirei, tío. Cuarto. Arranca. Ah, que con este coche non se pode competir. Me cago en Dios, que hijos de puta, tío. Increíble. Oh, merda, no, foise. A ti que va, Fre? Buah, tío, é que sempre ten que haber de turno. Sempre ten que haber un puto gilipollas, tío. Sempre, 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 sempre. Xa. Sempre, Un no, tío. varios. Me toques os huevos. Oh, no, no, no. Puto subnormal, no puto tubo que hai que Casi facer. vou pa baixo. Chocoume por detrás, chocoume outro por diante, a tomar polo cu, fun. Estou de sétimo ahora. Ti de que vas? Quinto. Puto Freddy, remontaches, eh. Pô, eu igual, non solto o puto acelerador xa. Uf, crucei pero a duras penas é chunguísimo, tío. Que asco. Uf. Mira, aínda por máis son tres voltas. Tío, que retrasado eres, amigo. Eres un puto retrasado. Madre mía, que difícil é non ter pais, eh. Joder. Puto gilipollas, chaval. Puto gilipollas. Iso de coña. Bueno, tío, é que non se pode ser tan gilipollas, hostia. Me cago en mi puta madre, tío. Su puta madre, chaval. Hostia, que estou de último xa. Que sí, tío. Sí. Vas penúltimo. Madre mía, tío. Joder, chaval. Qué lío. Putos retrasados, tío. Putos retrasados. Me cago en Dios. Hijo de puta do que vai detrás túa foi o que me botou. Sí. Sí, cho estou dicindo. Bueno, tío, é que a peña gilipollas, tío. A peña gilipollas. O sea, poste en mitad da puta rampa solo pa tocar os huevos, tío. Porque sabes que non vou chegar ahora nin eu nin ti. Toma polo cu, tío, toma polo cu. Tío. Uf, que me torce por tonto. Madre mía, tío. Madre mía. Me queda outra volta. Puta locura, chaval, que puta locura. Tío. Que mimao, que non me está pasando nesta carreira, non me pasou nunca, tío. Outra vez, tío, é que como pode ser así de gilipollas, tío? Como pode ser así de gilipollas? Non me toques os huevos. Hostia. Vai de puto último o retrasado este, vai de puto último. Tío, me cago en Dios, tío, me cago en Dios, que mala hostia me está pondo, eh. Pondo, tío. Que puto retrasado, tío, que hai que ser retrasado. Vas de último, meu, e poste mitad das non deixar pasar. Vai de puta madre. Un Dios. Buah, meu, tío, eres moi retrasado, tío. Eres moi retrasado, tío, de verdad, eh. De verdad que eres moi tonto, meu. Eres moi, pero que moi, moi tonto, tío. Moi tonto. Sétimo. Vou comer isto que máis Dios, puto huesito. Dios santo, tío, que puta santa madre, hijo de puta. Puto retrasado, tío. Ok, bro. Vale, Freddy. Eu non sei se comprar un coche. Veña, Chao. Freddy, hasta mañá. Mira, perderon mil en apuesta, mil en apuesta, mil en apuesta, mil en apuesta. Que putos retrasados son todos, tío. Sobre todo os gilipollas estes do Spokis, su puta santa madre. Que va, sí? Vamos modo libre, compras un coche, tío. Vale, veña, dai. Que gilipollas, tío, de verdad. Dios, mala hostia xa me puxo. Hai moitos que só están por tocar os huevos. Hostia, tío. E se aínda por encima lle dan algo de pasta e algo de experiencia xa, mima. É que hai que... Tío. Hai que ser mongolo, tío. Hai xente que é ao que se dedica. Non ten nada que facer na súa vida. Vai a xogar o Minecraft ou a su puta madre. Home, eles en vez de intentar ir a ganar, van a joder, van a intentar a joder. Van a tocar los huevos. A ver, ahora esta merda media hora tamén para salir. Che tiña. A mí non me saliu. Mi má que me prestou ahora este busito. Eu igual vou arriba un momento, quiero de chocolate porque cando me poño moi nervioso, tío, entra unha fame. Flipas. Eu xa que fun buscar de beber dixen, "Va, vou coller algo de comer". Aí aparecen cuntis, como non. É que Eu loco, máis en tiña unha misión aí para facer, tío. Me cago en Dios. De cal? Un golpe o de fleca, o primeiro que hai que facer. Podémoslo facer si queres. Están as preparatorias feitas, así que Eu teño que acabar de facer as preparatorias do submarino. Tamén. Para iso temos que ser xa varios. Son catro nesa, non? Si, nesa sí, pero esas despois podes ir a Cayo Perico e facer a misión de Cayo Perico do atraco, Xa. que é a que máis pasta dá de todo o xogo. Esa xa facemos ben, pero bueno, pois, iso xa teríamos que ser uns pros, porque aparte de como ti se fas ben as preparatorias, podes facer a hostia de movidas. A ver, que coche collerei? Eu mirar tamén a ver se hai algún así decente. Ai, que eu teño pasta forrada. Xa pensei outro día. Canta pasta tes? 2.800.000. Pero xa movida. Porque un coche así que ande guai, sabe Dios, eh. Por ese precio xa gastaría toda a pasta. E collería un dos mellores do xogo, sabes o que che digo? Xa. Pero gastaría toda a pasta, sabes o que che digo? Por unha parte é de puta madre, por outra parte é unha putada. Flipa. Quedaste sin pasta, non tería nin pasta nin para comprar balas casi. Despois sí que había que facer unhas misións. É que había que se fijar, porque a veces hai días que entras. No, e hai días que... No, non era iso. Hai días que entras e imagínate, aparéceche cargando se te fijas antes de entrar ao online. Sí. E a veces hai días que che pon tantas misións, doble ou triple experiencia, cousas así, sabes? Ah, sí. Pois eu con Cristian facía unhas que eran super fáciles e guapísimas, que era de ir roubarlle marihuana alí a uns fulanos e queimarlle a plantación. E xa che digo, cada misión desas que non tardabas casi nada, eran catro, cada misión eran 100.000 pavos pa cada un. E non tardabas nada, ao mellor, eu que sei, 15 minutos, no, menos de 15 minutos, se as sabes facer, menos de 15 minutos, joder. Sabes o que che digo? E non era tan difícil. Quizás a cuarta si xa sea así algo difícil, pero bueno, son misións cortas, tío. Neses días eran 100.000 pavos, chaval, por cada misión. Que te pos, eu que sei, hostia, poste media hora ou 45 minutos e xa tes casi medio millón. Sí, tal cual, tal cual. E Cayo Perico, se o fas ben, e fas guai as preparatorias, pódeste sacar moita pasta despois do atraco, eh. O mellor, eu que sei, 600.000 pa cada un, 800.000 pa cada un, e conta que son catro. Joder. Se sodes menos, máis pasta tamén. Pero tamén é máis difícil. Buah, non sei se coller... Uf, é que estou en dudas, tío. Que tampouco quería gastar toda a pasta, tío. Hai aquí un que é dos que máis andan, que se chama Deubauche Wagner. 1.500.000. En Legendary Motorsport. Sí, estou a buscar ese. Hostia, non o encontro. Ah, este do Bache Barney. Buah, pero non me mola nada, tío. Era como se fora un Lotus. Sí, xusto. Sí, pero tamén va a ser pequeniño, ha de ser como el solo. No é tan pequeno, eh. Eu mirei. <coughs> Mirei yo antes os fulanos de antes, iban todos con ese. Pois isto é moita pasta de Dios, eh. Estou a comparar uns con outros. Teño máis dudas, chaval, mi má. Joder, jódeme que cada vez que sales de mirar un coche, teñas que volver a dar ao de ordenar, tío. Buah, que asco, tío. Non sei se... Buah, tío, que non sei se aforrar canto me faltaría. 60.000, creo, sí. E esperar polo coche máis caro que hai. 60.000, 60.000 sacámoslo ahora coa misión. O este, como se chama? O Krieger este. Xa, xa. 60.000 se facemos ahora a misión de fleca, sácalos xa. Buf, ese parece que anda, que flipas, eh. <laughs> Mariquita. A ver, primeiro vou pasar a pasta que teño encima po banco. Pois dalle a misión, entón, si queres xa. Teño que ir hasta a casa. Que putada. Mi madre, está a tomar polo culo miña puta casa, tío. Sí, sí que é unha putada que flipas. Ah, sou 7 quilómetros, tío. No, eu xa espero que me invites, porque si non Como? Estamos mal. Vou a facer unha cousa, meu, porque senón. Estou entrando xa, xa te invito ahora. Bueno, non tardaches tanto. Está chamando a Lester o inútil do meu personaje. Listo, xa te invitei. Vale. Pecho xa a porta. Ah, you're first time. You know, the first times. It's never easy. They won't exactly be like fireworks, you know. It'll be vaguely awkward and disappointing. You know, you'll probably stick the wrong thing, the wrong part, and finish too early, and you won't be able to make eye contact afterwards. But new worlds will open up. Things will change, you know, new opportunities, new risks. And that's when you'll remember old Uncle Lester is here for you. Holding your hand, guide you through it. You get a little creeped out. You're gonna repress it. Push it down. Never talk about it. Hey? Hey? Okay. First time. Lisa! Woo! It's a two-man sport. You know? One of you drives, keeps the heat off you. The other goes into the bank, goes to a specific safety deposit box. Isto é o que odio, que non se poida pasar, chaval. Fast armored Flipo. car, and you get the hell out of that place. Nice and clean once you got no heat on you. Conduce cheating. Me, in the box, you get Vale. paid. Okay. You know, like I said, it is your first time, so don't expect too much. There are wild, insane, mind-blowing orgies in your future. Orgies! Veña, cala, parvo. Che tío máis We all gotta enfermo. start somewhere. Good luck. Canta pasta che facía falta, tío? Ti. 50.000 ou 60.000, creo que se me chega. Pero creo que non che vai dar. Pon 45 pa min e 55 pa ti. No, joder, poño 50-50 e listo. No, pero 50-50 nunca che deixa. No. Creo que no. A ver, hostia. Hugo el taladrador. Joder, que polo culo dan, tío. De verdad. Sí, mira, 50-50. Hostia, sí, deixouche, chaval. Pois a misión que non deixa. Non sei. Dalle aí a listo, tín. De locos. Bueno, non sei se teremos que levar os dos coches, pero non creo, non? No, creo que no. Ti sabes como é esta misión? Hai que pillar o Kuruma alí, así que... Ah, vale, xa me acordo. Creo que se calla. I'm excited for you. I've got goosebumps up my arms and butterflies in my stomach and a light film of sweat on my upper lip. You know where you left the car. At least I hope you do. You weren't drunk on painkillers, were you? Tocouche no casino? Okay. Este? Sí. No, comprei. A mí tocáronme no casino como este. É bastante ben. Anda, anda. Eso, preparas aínda máis. Jo. Carallo, que ao ser un nivel tan baixo solo me deixa Home, claro, aínda así a min o tal de chegar ao 100 xa estás todo a desbloquear dos coches. Flipa. Parta, hostia. A partir de aí xa non me importa tanto, pero chegar ao 100. Driller, I'm sending you that hacking program. When you get in the car, you need to get on it and start breaking into their system. You got the wheels? Hostia, aí vai. Driller, start hacking their network. You need to establish a connection before you get to the bank. Then you'll be able to trigger Este facíame falta remotely. E blindalo todo tamén. Program's cleaning up after you, so you can take as many shots Hostia, hijo de puta. as they won't know they're being attacked. Mi má, meu. Estou hackeando aquí unha mierda. Madre mía. Well, actually, there's no turning back right now because I've put a lot of work into this and I'll be really, really annoyed with you if you don't go through with it. Hostia, I'd probably refuse to speak to you for a week and then spread nasty rumors behind your back and maybe set up a Life Invader page about what a creep you are. It'd be scary. Joder, casi me lío furando. But in the age of the internet, nothing is forgotten, and humiliation is worse than death. In a way. No, it's not, is it? I should have made a death threat of like at least. Hostia, que era por alí. Bueno, por aquí tamén se pode. Se me pasaban. Joder, chaval, que puta chungada é isto. Non é o dar huellas, non? Que va, tes que levar a... É como se fora a puta serpiente, colega. Uf, que polo cu me está dando, chaval. Está medio. Aí, hostia, menos mal. Chamaronte inútil. Hostia, que era por alí. Si non me dixo nada. Mireino xusto, joder. Eu doulle gas pa diante. Eu... Aínda quedaba un cacho. Abre a cámara, guión, vamos. Listo. Todos al suelo. Esto es un atraco. Hai que destruir as cámaras. Hostia, mi má, eu apunto como que fago con esta arma. Que isto? Mi má, pero que cojones lle pasa a este puto taladro colgao? Dalle, Hugo, dalle. Eu teño intimidación al máximo. Todos al Isto non vai, tío. Dígoche en serio que non vai, fora broma. Ten que ir, probas de unha forma ou de outra. Señora, non chore. Dalle, Mi Hugo, má, dalle. colgao. Espera que se baixa. A ver, darame tempo. No. Vale, xa vai, tío, xa vai. Xa está indo, xa está indo. Intimidación, e por moito que lle apunto. Ahora. Apura. Menos mal, chaval. Madre mía. Medio ano tardei. Vamos. Vete, que me han apañado acá. Quédate por diante, tu puta madre. Hostia, que por outro lado, ti non me digas nada. No, ti non me digas nada. Joder. Métete por aquí, por la izquierda ahora, Tim. Por ahí. Fijo. Pa perdelos, Sí. dices. Sí. No, ven igual. Que va, iso é mellor que listo. A ver se subo por aquí. Tiñas adianto a subida, mamón. Hostia. A caída foi boa. A ver, hostia, non desaparece, que? Abaixo pon que non importan os polis, que cheguemos ao ponte e... Ah, vale, pois a tomar polo culo. Vamos, bora. Oli. Uf. A caída pode estar moi guapa. Seguid hacia el puente, que dice? Sí. Tes que pór o vehículo debaixo do... Pero que puente? Do helicóptero. Sí, recto, sigue recto. A mí non me aparece ahora. A ti aparece no mapa. Sí, a mí sí, a mí sí. Ah, vale, pois collo co... Xa Sí. sei, co imán. Eh! Tardamos moito. Que pasou? Tardamos moito, creo. Que dices? Había tempo? Non sei. Non me jodas, tío, que xa estaba aí o puto helicóptero. Que putada, loco. Se chegas a ver, vou pola carretera. Buh, ahora empezar todo de novo. Mi madre, pensei que empezabas desde allí. Non empezamos de onde estaba o atraco? No, no. Como que desde onde estaba o atraco? Ah, sí, estamos aquí, bueno, polo menos. Bueno, xa sabes como vai o taladro, non? Sí, ahora sí. Payasos. Hai que darlle con sutileza. Estate calado, hostia. Que é de Santiaguiño, Tim? Pois a verdad estuve outro día con el. Pero moito. Anda a currar ahora. Sí, non? Sí, traballa co tío. Mellor. De vez en cuando salimos de festa. Vamos, vai separado alí de chill. Sí. Está con Dane. Está con Dane? Bueno. Non é mala tía, eh. Xa, pero Santi, cuidado. Que? Eu dicía por ela, eu dicía por el. Que va, lévame de puta madre con eles, quedo moitas veces con eles. Pero cuidado, Santi, mi má. Está desfasado ou que? Ti que estás coa chavala que subiches as historias? Sí, estou con Elena. A mí esa tía, eu penso que fun hasta ao instituto con ela, meu. Que sí que pode ser. Creo que sí, eh. Como les poño outra vez fallida, me cago en su puta madre. Que me paso, que me paso, que me paso. Todo ben. Ala, chao, José Luis. Mal. Subo o coche, chaval. Ala, toma polo cu. You show it to me. Yes, it is the holiday season at the Crest residence, and Daddy's out drinking. Say, fast. If that thing I talked about comes up, I'll call you in. In the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you as a reliable pair of hands. Hey, first time that wasn't bad, but don't get clingy. Ala, aparcado. Vámonos. E con isto, a sobala. Home. Eu voume pillar o último coche. Fas ben. A tomar polo culo. Pero ganamos máis ao final, eh. Sí, creo que sí. Me quedouse a pantalla toda en blanco. A min tamén. Era así un bo rato. Vou quedar chosco e todo. Sí, eu igual, meu. Eso que estou a mirar po móvil. Me cago en su puta madre. Bueno, bien polo cu. Vou apagar a play a chupala. Sí, que a mí non me dá salida de aí, tío, que non sei por qué. A min tampouco. Sí, pero imagínate que non nos dé a pasta se salimos. Nah. Si no, hostia, carallo. A cantas veces? Me cago na Bueno, cara. tío, eu vou alá, meu. Vale, Hugo. Veña, chao, chao. Veña, chao.